Mae'n gynhyrchiad hyfryd. Mae'n llawn hyd a lledrith. Stori bachgen bach a mae o allan yn chwarae yn yr Eira a mae o'n neud ffrindiau hefo Llygoden fach. Mae'n stori syml, ond mae'n bellgyrhaeddiol. Mae'n cyffwrdd â chdi pan ti'n ei gweld hi am y tro cyntaf. Be sy'n hyfryd ydi gweld ymateb y plant pan maen nhw'n cyrraedd yn y theatr. Maen nhw'n actually part o'r set a maen nhw'n ista gyda'r actor a'r Llygoden eu hunan ac maen nhw'n byw yn y byd y Llygoden. 1, 2, 3! Oh! Fy hoff rhan o'r sioe oedd pan roedd nhw'n wneud y sledge. Roedd fi'n hoffi lle roedd y dyn yn taflu peli Eira ato ni. Roedd yn really ffoniol. Dyw plant ddim yn penderfynu cyn dod mewn, reit, dwi'n mynd i hoffi hwn. Maen nhw'n ymateb yn hollol reddfol, yn enwedig yr oedran hyn. Felly mae yn amrywio. Mae rhai chi'n gweld yn y gwynebau reit trwyddi bod nhw yn methu tynnu llyged bant o'r Llygoden ag o'r bachgen. Mae rhai ti'n gweld nhw'n nesu at le mae'r Llygoden, at le mae'r bachgen. Byddai'n rhoi 10 mas o 10. Hwyl! Hwyl fawr! Hwyl fawr! Hwyl fawr!